Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur Waalaikumsalam. kita kepada Tuhan pemilik alam kerana diberi ruang dan peluang untuk kita berjumpa di dalam forum anjuran SIKO Universiti Multimedia di pagi Jumaat yang barakah ini. Saya ingin membawa hadirin untuk mengupas tentang satu topik yang melangkaui batas sempadan antarabangsa yang sentiasa trending hari-hari di mana sahaja kita berada. Kita semua memang terkesan. Berbicara tentang betapa hebatnya penangan suatu virus bersaiz super seni tetapi membawa kesan yang bersaiz super gergasi ke atas urus takbir dunia dan kehidupan manusia sejagat amnya. Sepintas lalu, 5 fakta yang saya ambil berkenaan COVID-19 ini. Sudah 3 suku tahun pergerakan dan norma kita terpaksa dirantai. Hampir 100,000 orang hilang punca pendapatan di Malaysia. Jumlah jangkitan terkumpul telah menghampiri 70,000 orang. Indeks harga pengguna pula menyusut hampir ke angka negatif 5 dan hampir 1/2 juta rakyat sebenarnya mengalami simptom depresi. Hari ini kita amat bertuah kerana dapat berbicara tentang topik apakah hala tuju kita di Nusantara ini selepas pandemik COVID-19 ini reda. Memfokuskan tentang kesan-kesannya ke atas sosioekonomi dan solusi-solusi yang berpotensi untuk diterokai. Perkongsian dan pengalaman dua negara berjiran Malaysia dan Indonesia. Saya Muhammad Nizam Zainuddin dari Fakulti Pengurusan Universiti Multimedia sebagai moderator forum. Bersama dengan saya pagi ini dua orang figura yang begitu saya hormati yang berusaha, Dr. Rizwan Bakar daripada Universiti Multimedia Malaysia dan Dr. Dardan Rahadian daripada Universiti Telkom Indonesia. Apa khabar Dr. Rizwan? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Terima kasih. Apa khabar pula Dr. Dadan dari Bandung ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baik. Sebelum saya meneruskan agenda forum kita yang akan dipecahkan kepada 4 segmen, izinkan saya untuk membaca biodata ringkas Dr. Rizwan dan Dr. Dadan. Kita mulakan dengan Dr. Rizwan. Dr. Rizwan Bakar berkhidmat di Universiti Multimedia sebagai pensyarah pakar di Fakulti Pengurusan serta menjadi ahli lembaga pengarah di pelbagai organisasi seperti Yayasan Wakaf Malaysia dan Pusat Wakaf Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan. Beliau juga merupakan salah seorang daripada pakar pengurusan wakaf dan kewangan sosial berteraskan Islam di Malaysia dan juga di arena antarabangsa. Dr. Dadan pula memegang jawatan Timbalan Rektor Hal Ehwal Akademik di Universiti Telkom Indonesia, bertanggungjawab untuk menguruskan perkhidmatan pendidikan, perpustakaan terbuka, pusat pembelajaran digital. Berpengalaman luas dalam bidang kewangan dan perbankan, beliau turut terlibat secara langsung dengan Kementerian Pendidikan dan Budaya Indonesia dalam membangunkan pembelajaran atas talian dan pendidikan terbuka di Indonesia. Baiklah, tanpa kita melengahkan banyak masa, ayuh kita mulakan segmen pertama. Segmen pertama ini akan berkisar tentang apakah yang berubah sejak pandemik COVID-19 melanda Asia Tenggara dalam aspek sosioekonomi secara amnya. Saya ingin mulakan perbicaraan dengan menjemput Dr. Ridwan. Terima kasih. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Kepada semua tetamu kita dan juga penonton beragama Islam, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dan kepada tetamu kita yang bukan beragama Islam, selamat pagi. Moga kehidupan kita sentiasa ceria dan berbahagia. Pertama sekali terima kasih saudara moderator, sahabat saya, Encik Muhammad Nizam, dan juga tidak lupa kepada semua tim di belakang ya, di layar belakang
daripada tim SECO, CCU dan juga media MMU yang telah menyokong program ini. Dan tidak lupa kepada sahabat saya, rakan seperjuangan yang sangat rapat dengan hati saya, Pak Dr. Dadan Rahadan dan juga semua tim pengurusan top management Telkom Universiti. Jadi terima kasih saudara moderator dengan persoalan umum apa sebenarnya keadaan ekonomi sebelum COVID-19 yang melanda Malaysia secara umum saja. Tetapi sebelum kita bicarakan persoalan umum ini, izinkan saya memberi sedikit penjelasan berkaitan dengan topik berkaitan sosio-ekonomi ini. Fokus kita adalah kepada ekonomi dan juga pendidikan dalam forum ini. Justru adalah wajar untuk saya mengenengahkan persoalan apa sebenarnya sosio-ekonomi, ya, untuk kita kupas lanjut dalam pusingan kedua, ketiga. Sosio-ekonomi adalah melibatkan ekonomi kemasyarakatan ataupun dipanggil sebagai society related economic factors, yang mana ia meliputi persoalan contohnya pendidikan, kesihatan, healthcare, begitu juga dalam konteks employment, tidak berlakunya pengangguran ataupun sebaiknya kita sifar unemployment, ya, maksudnya semua mempunyai tugas dan tanggungjawab. Dan dalam kalau kita lihat dari perspektif maqasid syariah sendiri, Islam menekankan penjagaan persoalan-persoalan asas manusia seperti pendidikan, kesihatan dan sebagainya. Jadi social goal secara umum, social goal, social economy ada 6 faktor. Kita ketepikan, kita di sini saya tidak mau membincangkan SDG, World Bank punya SDG, Social Development Goal yang banyak tu. Cuma saya nak fokuskan kepada 6 perkara supaya kita faham proses perbincangan kita pada hari ini. Pertama sekali, socio-economic goal, matlamat socio-ekonomi yang pertama adalah persoalan berkaitan dengan efisiensi. Ya, adakah kita ni efisien dalam kita menguruskan negara kita, masyarakat kita? Adakah sumber-sumber alam yang ada, sumber-sumber tenaga, kepakaran yang ada kita manfaatkan, kita maksimalkan, kita capitalize? Ini persoalan yang pertama. Persoalan kedua dalam social economic goal adalah berkaitan dengan freedom. Adakah sebelum berlakunya COVID ini, masyarakat kita, rakyat kita mempunyai kebebasan untuk memilih barang, kebebasan untuk membuat keputusan, kebebasan untuk contohnya membeli rumah, ya, kita faham di Malaysia contohnya banyak rumah-rumah yang terbiar dan sebagainya sebelum berlakunya COVID-19. Ini antara persoalan kedua. Persoalan ketiga dalam social economy ini adalah berkaitan dengan equity. Adakah seluruh rakyat mempunyai pegangan-pegangan equity transaksi yang boleh melibatkan mereka participate dalam pembangunan ekonomi? Equity ini contohnya dalam konteks Malaysia, adakah masyarakat Malaysia ni boleh melabur dalam sektor-sektor penting kerajaan seperti PNB, amanah sama wawasan, amanah sama pembutera untuk pembutera, untuk bukan pembutera amanah sama wawasan dan sebagainya. Equity, keadilan equity itu sendiri. Perkara keempat yang perlu ditegaskan berkaitan dengan social economy ini adalah berkaitan dengan security. Adakah sebelum COVID-19 berlaku, suasana Malaysia menjamin security pekerjaan? Secara umumnya, ya. Hampir boleh dikatakan, of course, unemployment itu ada, tetapi ada faktor-faktor security itu sendiri. Contohnya, kebergantungan Malaysia kepada pekerja-pekerja asing. Sedangkan rakyat Malaysia ada masih lagi yang belum ada pekerjaan. Bagaimana dengan sektor-sektor perniagaan kecil dan sederhana, adakah mereka mampu untuk survive sebelum COVID-19? Ya. Persoalan seterusnya dalam konteks goal social economy ini adalah berkaitan dengan stability, price stability. Kita dapati bahawa sebelum COVID-19 kadar inflasi kita agak tinggi, diresai sebenarnya oleh seluruh rakyat sama ada sedar ataupun tidak. Price stability itu agak tidak terkawal ataupun bukan tidak terkawal, tetapi tidak konsisten, kenaikan harga barang yang seolah-olah tidak dapat dikawal dan sebagainya. Dan yang terakhir dalam konteks sosial ekonomi ini, goal kita yang nak capai adalah growth. Adakah ekonomi kita terus berkembang sebelum COVID-19? Dan kita dapati dalam fakta ekonomi sebelum COVID-19, bursa saham Kuala Lumpur adalah antara yang worst dalam ASEAN. Jadi itu ada satu, walaupun itu bukan indikator utama, tetapi itu memberi satu indikasi bahawa keadaan ekonomi sebelum COVID juga goyang ketika itu, bila mana bursa saham tidak berapa aktif.
Okey, FDI pun agak kurang dan sebagainya. Begitu juga dengan penggantungan kita Malaysia kepada sumber petrol, Petronas contohnya kan. Bila mana harga minyak jatuh, ia memberi impak kepada belanjawan negara. Kelapa sawit, nilai harga kelapa sawit juga jatuh dan sebagainya. Jadi bila kita sebut 6 faktor ini, 6 social goals ini, saya amat tertarik untuk juga membincangkan bahawa sebelum berlakunya COVID-19 ini, ekonomi Malaysia terlalu kita panggil sebagai China-centric, ya, pergantungan kepada negara China. Dan saya rasa benda di Indonesia pun samalah. Ya, China-centric maksudnya apa? Negara China menjadi number one trading partner kepada Malaysia. Dan kita, Malaysia bergantung trade transaction antara Malaysia dengan China ini bernilai lebih daripada 20 bilion US dollar. So 20 bilion US dollar. So kita terlalu rely on integrated China network dan kita juga bergantung pada pelaburan daripada China, dan juga kita juga sangat menekankan keperluan untuk turis-turis, pelancong-pelancong Cina untuk masuk ke Malaysia. Jadi Saudara Nizam, untuk ringkaskan pusingan pertama ini, saya boleh rumuskanlah yang bahawa ekonomi Malaysia sebelum COVID-19 walaupun nampak cantik tetapi banyak cabaran yang kita hadapi. Kita tengok bahawa walaupun kerajaan berusaha untuk membantu rakyat, tetapi indikator-indikator lain seperti bursa Malaysia, bursa saham Kuala Lumpur tidak menunjukkan indikasi yang bagus. Harga petrol dunia juga jatuh menyebabkan Petronas punya income juga merosot, dan juga kelapa sawit yang menjadi asas kepada industri minyak sawit khususnya Felda juga affected. Dari sudut pendidikan, kita dapati bahawa sebelum COVID seolah-olah perkara biasa, tidak ada impaknya. Dari sudut pendidikan, masing-masing masih agresif buat marketing. MMU pun sama kan, kita aktif buat marketing untuk pelajar-pelajar baru dan sebagainya. Dan insyaAllah saya akan sambung lagi bagaimana kita lihat dari sudut ekonomi, pendidikan dalam impak sebenar COVID-19. Terima kasih. Terima kasih Dr. Ridwan. Saya kira ia suatu pengenalan yang sungguh menarik. Sekarang saya ingin beralih pula kepada Dr. Dadan. Apa agaknya yang berlaku di seberang? Terima kasih. Ya, terima kasih Cik Nizam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi menarik apa yang disampaikan oleh Dr. Ridwan. Jadi saya kira ini juga banyak kemiripan ya, banyak berlaku dengan di Indonesia juga ya. Before COVID ya, jadi saya sebelum Maret itu Indonesia juga sama sedang menghadapi satu pertumbuhan perekonomian yang sangat baik dan sangat menantang. Banyak angka-angka dan prediksi-prediksi yang kelihatannya akan mengarahkan kepada satu pembangunan yang lebih baik di masa depan. Namun COVID-19 ini telah membawa satu guncangan ekonomi dan juga guncangan sosial yang saya kira yang sangat luar biasa. Tadi Dr. Ridwan sudah banyak juga menyentuh banyak sekali dampak-dampak dari sosioekonomi ya, dan ini bersifat menyeluruh, bukan hanya masyarakat miskin, tapi juga masyarakat yang berada pun juga terpengaruh signifikan. Namun memang tadi juga ada dicatat banyak sekali yang mungkin yang paling terdampak adalah masyarakat miskin, yang semakin miskin, dan ini yang ada bahaya ya. Bahayanya apa? Kemiskinan akan menimbulkan satu tindakan-tindakan kriminalitas, akan berdampak juga kepada instabilitas politik dan ekonomi ya. Sebagaimana kita ketahui banyak sekali perang itu dimulai dari perut, bukan dari politik. Jadi saya kira ini concern kita. Nah, saya kira saya ingin menambahkan saja bahwa ada 6 kekuatan perubahan yang sekarang kelihatannya sedang melanda dunia ya. Jadi yang dikatakan sebagai mega shifting ya.
Yang pertama, saat ini memang kita semua sangat menantikan bagaimana penanganan vaksin, penanganan COVID, ya, penemuan vaksin baik secara global maupun per negara. Ini saya kira semua wait and see, karena apapun yang kita lakukan sekarang semuanya serba salah, ya. Sebentar kita merasa ada penurunan, sebentar lagi naik lagi dan seterusnya. Jadi ketidakpastian ini membuat kita ekonomi pun seperti itu, ya. Dan tekanan yang kedua secara ekonomi juga berpengaruh adalah terkait dengan societal anxiety, ya, kegelisahan sosial. Jadi ada banyak sekali orang sekarang secara individu gelisah mengenai pekerjaannya, gelisah mengenai bisnisnya, gelisah karena mereka khawatir bisa terdampak COVID, ya, gelisah karena ketidakpastian masa depan, ya. Yang ketiga, sekarang kita lihat juga ada banyak sekali kebangkitan nasionalisme, ya, koronarialisme katanya, ya. Jadi terlihat sekali sekarang bagaimana antar negara juga saling serang komentar dan sebagainya, atau mereka juga saling melindungi, ya. Kelihatannya masuk ke satu negara sekarang jadi masalah karena juga ada pembatasan-pembatasan berkaitan dengan COVID juga, ya. Yang keempat, ini juga kalau kita lihat kecenderungannya sekarang leader suatu negara, entah itu presiden, perdana menteri, ini menjadi sangat penting, ya. Government leadership ini menjadi satu sorotan, ya. Banyak sekali kepala pemerintahan yang tidak menunjukkan concern-nya terhadap perubahan-perubahan yang terjadi akibatnya pandemik ini, ya. Kemudian tadi juga disinggung oleh Dr. Ridwan, ya. Yang kelima itu berkaitan dengan global supply chain disruption, ya. Jadi rantai pasokan terhadap berbagai macam industri itu sebelum terjadinya COVID kan sebagaimana kita ketahui sudah mendunia, ya. Banyak sekali kita tergantung terhadap negara lain. Nah, saat ini saya kira semua kembali mengalah kepada bukan lagi globalisasi, tapi mengalah kepada regionalisasi, mungkin nasionalisasi. Karena global supply chain itu pada masa pandemik ini ternyata sangat berisiko, ya. Kemudian yang terakhir, tekanan yang terakhir kepada sosial ekonomi adalah adanya percepatan digitalisasi, ya. Saya kira menyentuh hampir semua sektor, ya, bahkan sektor pendidikan, ya. Jadi ini saya kira suka atau tidak suka, semua orang harus go digital sekarang, ya. Karena itu adalah salah satu solusi jangka pendek. Mungkin itu dari saya, Cik Nizam, menambahkan apa yang disampaikan Dr. Rizwan. Baik, terima kasih Dr. Dardan atas perkongsian tersebut. Kita tamat segmen pertama, jadi kita akan ambil masa sedikit untuk beralih ke segmen yang kedua. Terima kasih. Okey, baiklah, kedua-dua panelis speaker, kita akan pergi ke segmen yang kedua. Segmen yang kedua ini lebih berfokus. Kita akan membicarakan dengan lebih teliti kesan secara langsung kepada sektor ekonomi dan pendidikan di kedua-dua negara. Saya ingin minta Dr. Ridwan untuk memperincikan isu itu. Kembali kepada Dr. Ridwan. Okey, terima kasih sahabat saya, Saudara Nizam, dan semua para penonton, tetamu kami dari Universiti Multimedia dan juga di Indonesia. Nah, peringkat pusingan pertama tadi saya dah menekankan 6 goal matlamat sosioekonomi.
Dan bila kita lihat apa yang berlaku, COVID-19 bila datang, yang tidak dijemput ini datang, dia memberikan kesan yang sangat mendalam kepada sosioekonomi. Yang kita perbahaskan satu persatu insyaAllah. Malaysia telah memulakan kita panggil lockdown pada bulan Mac, 18 bulan Mac 2020. Bila lockdown ini berlaku, statistik telah menunjukkan bahawa banyak negative impact, kesan-kesan negatif daripada lockdown ini. Dan lockdown ini sangat penting bagi memastikan sustainability negara dan juga ekonomi akan terus berkembang, sebab tu lockdown dikenakan kepada rakyat Malaysia. Jadi apa impact dia? Dalam statistik yang yang published statistics menunjukkan bahawa Malaysia mengalami kerugian sebesar 2.4 bilion Malaysia ringgit satu hari. Sehari 2.4 bilion. Kalau di Indonesia, kurang faham saya berapa banyak kosongnya di belakang itu. Triliun atau bilion. Dengan cukup besar. Cukup besar ya, banyaknya kosongnya di belakang. Okey. Dengan lain perkataan, dalam satu bulan, kerugian bagi negara adalah sebesar 63 bilion Malaysia ringgit per month. Jadi ekonomi dijangkakan akan terus merosot, berlaku contraction of economy sebesar 4.5%. Jadi bila kita lihat ekonomi itu contract, maka satu tindakan segera perlu diambil oleh kerajaan dari sudut monetary policy dan juga fiscal policy. Jadi kenapa benda ini berlaku? Bila COVID yang tidak dijemput ini datang, sebenarnya Allah menghantar COVID ini untuk mengajar manusia, supaya jangan fikir diri kita ni hebatlah, bahawa Allah Subhanahu Wa Taala, sedangkan Firaun pun boleh dijemput Tuhan dengan seekor nyamuk yang sebelah sayapnya patah. Apatah lagi kalau manusia-manusia seperti kita ini. Jadi kalau kita lihat sebagaimana Pak Dr. Dardan sebut tadi, rantaian supply chain itu affected. Bila mana ekonomi Malaysia yang saya sebutkan tadi, China-centric, kebergantungan besar kepada China sebagai penyaluran bahan-bahan keperluan pembangunan ekonomi negara dan keperluan rakyat, maka bila negara China berlakunya kes pertama yang di Wuhan ini menyebabkan sektor-sektor perindustrian di China juga terhenti. Bila benda ini berlaku, maka seluruh rantaian ekonomi dunia juga terhenti. Dan ini juga melibatkan Malaysia dan Indonesia. Jadi kesannya apa? Kesannya kita lihat perkara pertama yang kita lihat, bila mana lockdown ini berlaku Pak Dadan, ramai teman-teman kita dari Indonesia yang berada di Malaysia tidak bisa pulang ke Indonesia. Dan juga kalau teman-teman kita di Malaysia ni yang berada di Indonesia tidak bisa pulang ke Malaysia. Jadi kesannya apa? Kesannya dengan lain perkataan, berlakunya apa kita panggil sebagai travel restriction. Kawalan terhadap travelling. Ya, no more tourist stop dalam tempoh 3 hingga 6 bulan. Jadi ini telah memberikan kesan besar kepada ekonomi Malaysia, kesan besar kepada socio-economic impact, rantaian socio-ekonomi itu affected. Ya, contohnya berlakunya tak salah saya lebih kurang 5 hotel terpaksa ditutup dan dijual. Program-program tourism, wisata, umrah dan sebagainya juga terhenti. Dan paling mendekucitakan, 2 syarikat besar milik negara Malaysia dan juga milik private rakyat Malaysia seperti Malaysia Airlines dan AirAsia juga mendapat impak yang sangat besar. Ya, keseluruhan dijangkakan untuk menyelamatkan Malaysia Airlines memerlukan sekitar 2 bilion Malaysia ringgit, dan untuk menyelamatkan AirAsia memerlukan 1.1 bilion Malaysia ringgit, satu dana yang sangat besar. Ini government akan buat keputusan lah impak dia. Dan bila kita lihat dari sudut-sudut lain pula, dari sudut fakta statistik, hampir 100,000 SME perniagaan kecil dan sederhana ini akan ditutup. Ya, property market tidak meningkat, merudum walaupun interest rate sudah diturunkan pada kadar yang terendah dalam sejarah Malaysia, 1.75%, tetapi masih lagi property market tidak boleh diangkat naik. Jadi bila kita memperincikan lagi efek kesan COVID ini, kita dapati bahawa rakyat Malaysia tidak bersedia untuk berhadapan dengan pandemik ini.
ya, contohnya dari sudut saving, simpanan rakyat Malaysia, 71% rakyat Malaysia hanya punya saving 1 bulan. 71%. 1 bulan saja saving yang dia ada. 77% pula majikan-majikan ataupun employers ini boleh bertahan 2 bulan. Sementara GLC Malaysia, alhamdulillah masih kukuh dan boleh bertahan. Sebab itu, Universiti Multimedia dan Telkom Universiti bisa bertahan dalam keadaan COVID sebab kita kepunyaan Telekom dan kepunyaan Telkom Indonesia. Ini statistik ya. Dan dari sudut financial readiness, adakah rakyat Malaysia ni bersedia dengan financial readiness? Dan didapati bahawa 82% orang yang bekerja sendiri tidak bersedia. Dan sebesar 71% majikan ataupun employer tidak bersedia. Jadi ini satu fakta yang amat mengejutkan kerajaan Malaysia bagaimana untuk menangani persoalan ini. Dari sudut employment pula, selama 46%, 46% orang yang bekerja sendiri telah hilang pekerjaan. Jadi ini impak yang sangat besar. Dan dari sudut industri pula, kita dapati bahawa industri yang terkesan besar kepada COVID-19 ini adalah industri agriculture. Kenapa? Sebab kebergantungan Malaysia kepada pekerja-pekerja asing dari Bangladesh, Nepal dan Indonesia. Jadi sektor ini terkesan besar. Ya. Begitu juga dengan nelayan-nelayan yang tidak boleh ke laut dan sebagainya juga menerima kesan-kesan besar. Selain daripada agriculture, fishing industry, kita dapati bahawa sektor lain seperti food services sector lebih kurang 35% hilang pekerjaan. Dari sudut transportation, bus, train, ya, 18% hilang pekerjaan. Dan paling mendegocitakan bila mana Malindo Airlines, salah satu pesawat penting bagi saya untuk ke Bandung, sudah tutup, kehilangan lebih kurang 2,000 karyawan, 2,000 pekerja-pekerja termasuk pilot hilang pekerjaan. Jadi itu dari sudut industri, effect on industry. Bagaimana pula dari sudut pendidikan? Kita lihat fakta menunjukkan bahawa ada isu sustainability of university and private institution. Ya, walaupun sektor pendidikan universiti-universiti awam ini juga mengalami impak, tetapi impaknya tidak sebesar apa yang berlaku kepada universiti swasta, private university, colleges, private colleges dan juga sekolah-sekolah swasta. Di mana statistik telah menunjukkan bahawa 47%, 47% of universities and private institutions, education mengalami masalah kekurangan pendapatan. Income jatuh, pendapatan jatuh sebesar 47%. Jadi bagaimana nak survive dalam keadaan COVID ini? Dan bila kita lihat balik kepada social goal tadi, kita dapati bahawa orang sudah tak makan di luar, semua masak sendiri di rumah. Alhamdulillah, satu usaha yang baiklah, makan sendiri di rumah lebih kualiti makanannya lebih bagus, makanan istrinya lebih enak daripada makan di luar. Ya, begitu juga entertainment enggak ada lagi, entertainment sudah tidak ada, sinema semua ditutup. Dan juga yang paling mendukungkan masjid juga ditutup. Jadi masjid bila ditutup, orang-orang susah pun susah untuk dapat bantuan daripada masjid. Jadi berbalik kepada industri pendidikan, satu perkara yang kita belajar daripada COVID-19 ini, walaupun universiti-universiti swasta ataupun private colleges berhadapan dengan penurunan mendadak pendapatan, termasuk juga MMU, tetapi satu perkara yang kita lihat bahawa COVID-19 ini mengajar kita supaya berubah. Itu yang bagusnya. Walaupun bagi pandangan saya, MMU sebagai Universiti Multimedia, kami dah bersedia untuk berhadapan dengan suasana sedemikian. Sebab sebelum berlakunya COVID pun, lebih kurang 30-40% daripada proses pengajaran dibuat secara online. Jadi persediaan peringkat MMU saya rasa tidak
tidak terlalu kritikal. Tetapi apa yang ingin saya sebutkan adalah bila berlakunya perubahan, bila COVID ini melanda, menyerang, sistem pendidikan juga berubah. Ini satu perspektif positif di mana anak-anak termasuk siswa mula belajar di rumah dengan bukan sekadar dengan bimbingan pensyarah, lecturer ataupun dosen, tetapi juga pelajar-pelajar ini mendapat bimbingan mak dan ayah di rumah. Itu satu benda yang baiklah. Kedua, peringkat kerajaan sudah mula memperkemaskan keperluan untuk memperkukuhkan internet connectivity di seluruh negara. Di mana sebelum ini mungkin negara bandar-bandar besar saja yang mempunyai high speed internet, tetapi selepas berlaku COVID-19 ini, kerajaan telah memberikan peruntukan lebih supaya seluruh Malaysia boleh, anak-anak ni boleh belajar di rumah dengan good internet connectivity. Dan paling yang kita khawatir, yang kita belum nampak lagi impaknya adalah apakah belajar pendidikan ini, adakah belajar secara online, terutamanya bagi pensyarah, lecturer, dosen, apakah kesihatan kita ni semakin baik kerana kita berdepan dengan komputer jam 9 pagi hingga 5 petang waktu Malaysia. Saya pun dah terasa, mata saya pun sudah kering sebab sentiasa berdepan dengan komputer 5 hari. Jadi itu antara benda-benda yang positif dari sudut pendidikan. Dan saya satu lagi perkara yang saya nak berkongsi adalah bila berlaku ni COVID-19 ini, satu institusi yang selama ini walaupun penting tapi tidak diberikan penekanan dalam pembangunan ekonomi negara telah tiba-tiba menjadi penting. Apakah institusi itu? Institusi third sector ekonomi, khususnya zakat dan wakaf. Dan zakat dan wakaf dah tiba-tiba muncul sebagai satu institusi yang boleh membantu kerajaan menyelesaikan masalah. Dan insyaAllah benda ini saya akan kupas dalam pusingan ketiga. Ya, Saudara Nizam, saya rasa itu perkongsian saya. Terima kasih. Terima kasih Dr. Ridwan. Satu perkongsian yang begitu menyeluruh, menyentuh ke semua, kita boleh katakan kesan-kesan yang berlaku akibat daripada pandemik COVID-19 ini. Sekarang saya ingin kembali kepada Dr. Dadan. Bolehkah Dr. Dadan bincangkan tentang kesan pandemik COVID-19 ini ke atas bidang sosio-ekonomi dan pendidikan di Indonesia? Kembali kepada Dr. Dadan. Ya, baik. Terima kasih Cik Nizam. Jadi di Indonesia saya kira hal yang sama juga ya. Dalam 3 triwulan ini telah terjadi satu perubahan yang sangat dipengaruhi bagaimana propagasi dari COVID-19. Triwulan 1 dan triwulan 2 pertumbuhan ekonomi di Indonesia mengalami satu tekanan yang sangat luar biasa, sehingga terjadi penurunan ekonomi ya, yang mencapai angka mungkin di angka minus 6-7%. Namun memang ada hal yang menggembirakan kalau diperhatikan pada triwulan terakhir ini, triwulan 3, kami mencatat adanya pertumbuhan ekonomi yang positif ya. Saya kira ini juga bagian dari bagaimana saat ini terjadi ambiguitas memang. Kalau kita bicara keamanan, memang situasinya belum memungkinkan kita untuk beroperasi secara normal. Tapi kalau kita bicara ekonomi, kalau lockdown, pembatasan semua tetap berlaku, maka akan terjadi bencana ekonomi yang luar biasa. Sehingga saya lihat di Indonesia memang baik pemerintah pusat dan daerah sudah mulai mendorong dimunculkannya ekonomi yang bersifat antisipatif terhadap situasi pandemik ini. Walaupun terjadi banyak kompleksitas, banyak ambiguitas, tapi kelihatannya semua sudah mulai mencari cara-cara baru agar ekonomi mulai berjalan. Ya.
Alhamdulillah memang apa ada banyak sekali sektor-sektor yang mulai menunjukkan pertumbuhan ya, seperti pertanian, perdagangan, kemudian transportasi begitu ya, makanan, minuman dan jasa lainnya. Ini di triwulan 3 sudah mulai recovery ya. Kalau mungkin recovery dalam batas dari selam yang sebelumnya di triwulan 2 yang telah terjadi penurunan ekonomi yang sangat signifikan. Nah ini saya kira mudah-mudahan sifatnya tidak sementara. Ya. Mudah-mudahan ini bisa diakselerasi dengan adanya penemuan antivirus, katakanlah seperti itu. Tapi kalau ketidakpastian makin berlanjut, saya kira ini juga kita semua harus waspada karena keberlanjutan dari perekonomian pun menjadi dipertanyakan gitu. Ya, sama seperti di Indonesia, saya kira yang tadi disampaikan oleh Dr. Rizwan ya, alternatif pembiayaan itu sekarang sudah mulai berbasis kepada swadaya ya, swadaya artinya dari masyarakat gitu ya, ada yang berbentuk wakaf ya, infak dan sebagainya, itu sekarang mulai diberdayakan juga sama dengan di Indonesia, termasuk juga pengembangan UMKM. Jadi saya kira perekonomian ini terkait dengan pandemik ini memunculkan suatu gagasan bagaimana membuat satu perekonomian yang berkelanjutan, yang sustain ya terhadap tekanan-tekanan yang bersifat global ya. Pandemik ini telah memberikan satu tekanan yang bersifat global sehingga banyak sekali promosi-promosi berkaitan dengan globalisasi ini banyak berguguran sekarang ya. Termasuk tadi yang disampaikan terkait dengan supply chain ya antar negara. Jadi saya kira itu. Kemudian dari sektor pendidikan, Indonesia termasuk yang saya kira terdampak sangat luar biasa. Sebagaimana diketahui di Indonesia itu ada 4.500-an perguruan tinggi ya, jadi sangat besar. Itu mungkin kalau dijumlahkan satu Eropa kami masih lebih besar di sana gitu ya. Itu karena memang jumlah penduduk yang sangat besar dan juga sebaran penduduk yang tidak merata ya. Di Indonesia juga punya banyak permasalahan terkait bagaimana terutama di pendidikan dasar ya, karena ada banyak sekali guru-guru honorer yang mungkin secara ekonomi belum tercukupi kesejahteraannya. Di situasi pandemik ini menjadi semakin luar biasa sekali ya, sehingga pemerintah banyak sekali membuat satu bantuan-bantuan yang bersifat fundamental untuk membantu bagaimana meningkatkan pendidikan-pendidikan dari mulai dasar dan menengah gitu. Nah, di Indonesia saya kira terkait dengan pendidikan juga sama seperti di negara-negara lainnya, digitalisasi itu merupakan satu jalan keluar jangka pendek. Namun ini tentunya perlu dengan didorong oleh satu penjaminan mutu yang berkelanjutan, karena pedagogi dari online learning belum semua bisa difahami dengan baik oleh dosen, oleh para pengajar, sehingga memerlukan banyak sekali kebijakan-kebijakan, perlu banyak sekali arahan-arahan sehingga penjaminan mutu dalam penyelenggaraan pendidikan ini bisa menjadi semakin lebih baik lagi. Mungkin itu dari saya, Cik Nizam. Baik, terima kasih Dr. Dadan. Satu lagi perkongsian yang menarik, kita dapat faham bagaimana kesan COVID-19 ke atas negara jiran kita, Indonesia. Kita akan berehat sebentar sebab segmen kedua ni memang agak, kita panggil agak berat perbincangannya. Kita akan rehat sebentar untuk kita cuba hadamkan
Dan kita akan bersambung ke segmen yang ketiga sebentar lagi. MMU is you, shaping the borderless world of information technology. MMU is you, defining the online business strategy. MMU is you, imagining cyber law and its future supremacy. MMU is you, permata dunia of emerging luminaries. Come along with Multimedia University to create vibes and move forward in this digital revolution. Visit mmu.edu.my. MMU is you, shaping the borderless world of information technology. MMU is you, defining the online business strategy. MMU is you, imagining cyber law and its future supremacy. MMU is you, permata dunia of emerging luminaries. Come along with Multimedia University to create vibes and move forward in this digital revolution. Visit mmu.edu.my. Baiklah, kita kembali ke Arena Forum untuk segmen yang ketiga ya. Jadi ini saya kupaskan di sini. Saya kira pandemik COVID-19 ini sendiri merupakan satu kita panggil great reset untuk kehidupan. Dan secara optimistik, saya merasakan ada peluang untuk kita terwakai bersama dan berusaha ke arah penambahbaikan dengan menggunakan kaedah yang bersumberkan hidayah dari ilahi. Untuk segmen ketiga, ia lebih menjurus kepada solusi-solusi yang kita bersama boleh terwakai dari minda sebagai pemikir dan pelaksana. Aspirasinya di sini ialah kita ingin belajar bersama-sama tentang amalan-amalan terbaik yang kita boleh praktiskan bersama. Jadi kita akan lontarkan semula persoalan itu kepada Dr. Ridwan. Silakan. Okey, terima kasih Saudara Nizam. Untuk pusingan ketiga ini, insyaAllah saya akan bagi beberapa saranan. Nak kata solusi itu mungkin agak berat, tetapi sekadar cadangan apa yang boleh kita lakukan secara bersama antara Malaysia dan Indonesia. Walaupun contohnya kerajaan Malaysia telah memberikan suntikan ekonomi dana sebesar 322 bilion Malaysia ringgit untuk belanjawan tahun 2021, tetapi kebimbangan kita berbalik kepada apa yang saya katakan tadi lah, social goal tadi. Adakah 6 social goals tadi boleh kita capai dengan dana sebesar 322 bilion ini? Seolah-olah belanjawan 2021 dibentangkan oleh kerajaan tidak mencukupi. Ada sebahagian rakyat yang masih lagi kurang berpuas hati. Dah tentu manusia tidak akan berpuas hati. Nak mentadbir sebuah negara bukannya mudah, apatah lagi macam Malaysia dan Indonesia yang lebih besar daripada Malaysia. Walaupun kerajaan telah menyatakan kesungguhan untuk rangka apa kita panggil sebagai National Economy Recovery Plan, matlamat kerajaan dalam Economic Recovery Plan ini adalah untuk menyelamatkan 2.4 juta tenaga buruh di Malaysia ini. Satu angka yang besar, 2.4 juta banding dengan total keseluruhan rakyat Malaysia sekitar 37 ataupun 38 juta. Ya, kalau 2.4 juta di Indonesia dia kecil. Jawa Barat saja sudah ada 40 juta penduduk. Betul Pak Dadan ya, di Jawa Barat saja 40 juta penduduk. Betul. Jadi kalau di Malaysia ni 2.4 juta, bagaimana kerajaan nak selamatkan tenaga buruh sebesar ini? Satu. Kedua, bagaimana kerajaan nak menyelamatkan apa kita panggil sebagai cash flow burden, tunggak bahu petugas-petugas ataupun rakyat yang berhadapan dengan kehilangan pekerjaan ataupun kekurangan salarinya dipotong dan sebagainya. Dan bagaimana kita nak menyelamatkan 300,000 SME, Small Medium Enterprise Business. Bagaimana kita nak pastikan mereka akan terus sustain dalam konteks penanganan COVID-19 ini. Justru
Bagi mengupas persoalan ini, saya sangat tertarik untuk membincangkan 5 faktor yang saya sarankan apa yang seharusnya kita fikir bersama. Mana yang baik kita cuba laksanakan, mana yang mungkin tidak sesuai sekarang, mungkin boleh difikir untuk masa akan datang. Pertama sekali, kita kena faham bahawa Malaysia dan Indonesia mengamalkan sistem kapitalis economic system. Apakah ringkasnya capital economic system ini? Pemodal ini. Dalam capitalist system, debt, hutang ini adalah instrumen penting dalam capitalist system. Sebab tu kita lihat banyak negara termasuk di England, mereka telah menurunkan kadar interest rate serendah. Ada negara yang sampai negative interest rate. Kerana negara mereka berdasarkan kepada debt economy. Negara sistem yang berdasarkan kepada hutang. Jadi adakah potensi kita lihat adakah kita mampu untuk revisit economic system yang sedia ada di Malaysia dan Indonesia? Dengan lain perkataan, adakah riba free economy boleh dilaksanakan akibat daripada pengajaran COVID-19 ini? Saya lihat Saudara Nizam, Pak Dadan dan teman-teman saya di Facebook kita dapati bahawa dalam konteks Malaysia 97% so-called wang dicetak oleh bank swasta. Itu satu fakta. Kedua, aset-aset perbankan di Malaysia sekarang ini bernilai tak salah saya sekitar 4 triliun Malaysia ringgit di Malaysia, nilai aset bank. Dan bila kita lihat pula dari sudut sosioekonomi, seolah-olah wujudnya satu gap yang besar antara masyarakat dan kejayaan bank-bank ini, di mana household debt, hutang household, hutang isi rumah dipanggil hutang isi rumah di Malaysia sebesar 87% daripada GDP. Ini statistik pada bulan Jun 2020. Lebih kurang sekitar 1 triliun Malaysia ringgit adalah hutang isi rumah, termasuk hutang contohnya pembelian rumah, personal loan, pembelian kereta, pendidikan dan sebagainya. Nilai sangat besar hutang-hutang ini. Hutang kredit kad sahaja bernilai 39 bilion. Jadi ini bila sebut hutang, ia melibatkan interest rate, kadar interest rate. Jadi rakyat terus terhutang dalam keadaan sama ada mereka senang atau mereka susah, mereka berhadapan dengan suasana hutang. Jadi hujah saya begini adakah boleh kita revisit pendekatan kapitalisme ini dan menilai kembali kemampuan ekonomi Islam dalam membantu menyelesaikan persoalan sosioekonomik 6 faktor yang saya sebut awal pada pusingan pertama. Itu perkara pertama Cik Nizam Perkara kedua, saya sangat bimbang berkaitan dengan liquidity di pasaran, kecairan dana di dalam pasaran Malaysia. Bila mana ramai orang hilang pekerjaan, kemampuan mereka untuk membayar balik hutang-hutang rumah dan sebagainya ini akan menyebabkan berlaku lebih ramai bankruptcy, dan juga perbankan juga dikhawatiri akan goyang disebabkan banyak berlakunya apa kita panggil sebagai non-performing loan, hutang-hutang yang tidak sanggup dibayar, bukan tak nak bayar, tak ada wang nak bayar. Itu dua perkara beza. Orang yang tak nak bayar dengan orang yang berhadapan masalah nak bayar, dua sudut yang berbeza. Jadi saya ambil contoh ketika berlakunya COVID-19 daripada bulan Mei sehingga bulan September 2020, Kerajaan Malaysia telah memberi kelonggaran kepada semua peminjam-peminjam untuk mendapat kita panggil sebagai payment holiday, moratorium dipanggil payment holiday selama 6 bulan. Dan pada peringkat awal ketika dilaksanakan moratorium ini, pihak perbankan sama ada Islamic perbankan Islam ataupun bukan konvensional perbankan konvensional risau akan kebimbangan keuntungan mereka. Namun agak mengejutkan juga bila statistik keluar minggu lepas dalam bulan 11 kemarin, bulan November, didapati bahawa perbankan-perbankan yang sedia ada dalam keadaan mereka memberi payment holiday moratorium tersebut. Bank seperti Maybank,
Pak Dadan tahulah Maybank ada di Indonesia ya. Maybank mencatatkan keuntungan sebesar 1.93 bilion Malaysia ringgit. Dalam keadaan tidak, orang tak bayar ini 6 bulan. Saya ambil contoh beberapa bank lagi. Hong Leong Bank contohnya. Public Bank juga mencatatkan keuntungan hampir 1 bilion. CIMB yang juga ada di Indonesia, CIMB Niaga, di Malaysia mencatat keuntungan sebesar 563 juta Malaysia ringgit. Jadi ini yang saya katakan liquidity ini. Kalau kita lihat dalam keadaan sektor perbankan ini memberikan payment holiday kepada semua rakyat yang terlibat tanpa ada syarat, mereka masih boleh buat keuntungan dalam perbankan, mengapa tidak moratorium ini dilanjutkan lagi 6 bulan? Itu perkara pertama ya. Perkara kedua melibatkan liquidity, isu sekarang ini masih lagi diperdebatkan di Parlimen Malaysia berkaitan dengan KWSP, kumpulan wang simpanan pekerja ataupun dalam bahasa Inggeris Employee Provident Fund. Saya tidak pasti di Indonesia dipanggil apa ya. Employee Provident Fund ini maksudnya setiap pekerja dan majikan hendaklah contribute sebahagian daripada salary mereka untuk tabung persaraan untuk pension. Jadi diperdebatkan pengeluaran 10,000 lah, 2,000 dan sebagainya. Tapi saya berpandangan bahawa untuk mewujudkan liquidity yang baik dalam pasaran Malaysia, seharusnya KWSP diberikan kepada seluruh rakyat Malaysia yang mempunyai tabungan dalam KWSP dengan minimum requirement yang boleh ditetapkan. Ya, contohnya siapa yang ada 100,000 ke atas boleh mengambil contohnya 10% daripada nilai KWSP. Kenapa? Kenapa ya? Supaya dana-dana ini boleh diinjek kembali dalam pasaran. Sebab rakyat tidak akan berbelanja kalau tak ada wang. Dalam keadaan hutang yang saya rasa semua orang berhutang, saya pun berhutang. Beli rumah berhutang, beli kereta berhutang. Dan rakyat tidak akan berbelanja dalam keadaan ekonomi yang tidak menentu ini bila mana mereka tidak punya cash, tidak punya tunai. Jadi dengan kebenaran mengeluarkan KWSP tanpa syarat, saya meyakini bahawa dalam 1 bulan, dana cash boleh masuk dalam pasaran sebesar sekurang-kurangnya 2 bilion Malaysia ringgit yang boleh diinjek dalam pasaran. Ekonomi akan terus berkembang, PKS boleh hidup. Jadi persoalan kedua yang saya ingin nyatakan di sini adalah seharusnya kerajaan pertimbangkan balik persoalan liquidity ini kerana ia akan dapat membantu menggerakkan ekonomi. Cuba bayangkan dalam keadaan kerajaan menurunkan nilai interest rate kepada 1.75%, dan saya cuba survey di bank-bank, contohnya bank rakyat, bank Islam, mereka mengenakan keuntungan Islamic loan dalam sekitar 2.5%, ianya masih dianggap murah jika dibandingkan dengan sebelum COVID-19. Tetapi persoalan yang saya nak katakan di sini, adakah perlu kita menggalakkan lebih ramai rakyat kita berhutang? Ini persoalan yang perlu diperbahaskan oleh pakar-pakar ekonomi. Perkara ketiga, saya dapati bahawa bila mana COVID-19 ini berlaku, tiba-tiba munculnya satu ekonomi yang kita tidak pandang penting sebelum ini. Apakah ekonomi ini? Kita panggil sebagai third sector ekonomi. Sektor ekonomi yang ketiga tiba-tiba muncul yang boleh membantu menyelamatkan. Apakah dia third sector ekonomi? Third sector ekonomi adalah meliputi charity, NGO, non-government organisation, NPO, non-profit organisation, Islamic Social Finance. Benda ni tiba-tiba muncul sebagai penting dalam menyelamatkan ekonomi negara. Dan berbalik kepada poin yang kedua saya tadi berkaitan dengan liquidity, sekiranya rakyat mempunyai wang lebih di tangan dengan KWSP dan juga moratorium lagi 6 bulan, maksudnya dengan kelebihan dana di tangan rakyat, mereka sendiri akan menggerakkan third sector ekonomi. Sebab kita tak boleh mengharapkan kerajaan. Kalau kita mengharapkan kerajaan boleh bantu golongan memang susah. Kalau orang golongan asnaf, mereka ada zakat. Tetapi bagaimana kita nak mendukung orang yang berada dalam grup M40 dan T20 sektor pembahagian ekonomi negara ini?
Golongan 40 sekarang ini telah jatuh kepada golongan B40. Golongan T20 pula dah jatuh ke golongan 440. Ini terminologi digunakan di Malaysia, Pak Dadan ya. B40, M40, T20 ni. Dia ada kriteria dia. Cuma saya nak katakan di sini bahawa bila mana rakyat mempunyai dana yang lebih, terutamanya golongan T20 dan juga M40 ini, B40 ini bagi saya peranan kerajaan untuk bantu. Tetapi M40 dengan T20 mereka boleh sustain sendiri dengan wang yang mereka ada, dengan pelonggaran moratorium tadi. Jadi third sector ekonomi ini akan bergerak membantu kerajaan bila mana rakyat ada wang lebih. Ya, orang nak bersedekah kena ada duit lebih. Third sector ekonomi dari sudut charity dan sebagainya, kita nampak mereka sedang naik sekarang ni. Saya rasa bukan saja di Indonesia juga begitu. Ya, sektor NGO dan juga charity bangkit untuk bangun, membantu walaupun dalam skala-skala yang kecil. Dan hakikatnya bila mana rakyat mempunyai wang dana yang besar, insya-Allah boleh menyelamatkan ekonomi negara. Itu poin ketiga. Poin keempat, saya cuba melihat dari perspektif pasaran sekarang ini. Bila mana efek currency kita tergendala ataupun devalue, salah satu cara untuk membantu dan kepanjang sektor jangka panjang adalah penyertaan masyarakat di dalam gold, pembelian gold. Saya lihat benda ini telah dilakukan di Turki lebih kurang 5-6 tahun lepas. Saya buat kajian di Turki. Erdogan contohnya telah menggalakkan rakyat Turki untuk membeli gold. Jadi saya sudah buat satu research, kajian berkaitan dengan apa sebenarnya falsafah di sebalik beli gold 5-6 tahun lepas. Dan kita dapati sekarang ini impact dia. Masya Allah, ini impact dia. Kita lihat bahawa walaupun keadaan COVID-19, disebabkan Turki dah beli gold 5-6 tahun lepas, negara mereka boleh bertahan. Sebabkan reserve gold tu besar di peringkat kerajaan dan juga peringkat rakyat. Dan kita dapati juga, cuba kita tengok Turki walaupun dengan COVID-19 dan sebagainya, ekonomi unstable, dia punya Turki lira juga disabotaj oleh negara-negara lain, tetapi Turki masih lagi membantu negara-negara miskin. Sebab apa? Sebab pendekatan mereka membeli gold market mereka cuba kontrol. Dan kita cuba ambil contoh di England. Di England, Bank of England telah memperkenalkan apa kita panggil sebagai quantitative easing. Ya, quantitative easing ni maksudnya, itu bahasa teknikal Dalam bahasa mudahnya adalah Central Bank of England telah membeli bond kerajaan dengan tujuan untuk injek dana dalam sektor ekonomi keseluruhannya, termasuk sistem pendidikan. Dan ini menyebabkan bahawa contohnya Bank of England dalam tempoh COVID ini saja telah mengeluarkan 3 kali QE. 3 kali instrumen quantitative easing telah diperkenalkan oleh England, iaitu pada bulan Mac sebesar 640 bilion, pada bulan Jun 2020 sebesar 740 bilion, dan yang terkini minggu lepas Bank of England telah mengisytiharkan, Bank of England has announced that Bank of England will issue another QE equivalent to 875 billion pound sterling. So 3 kali Bank of England laksanakan. Jadi persoalan dia, bagaimana untuk kita perkemaskan isu-isu rakyat ini, isu-isu sosioekonomi yang 6 tadi itu, dalam konteks gold, pasaran gold ini. Kerana sekiranya contohnya negara kita mempunyai resources yang besar, kita dah boleh berfikir secara negara dan juga dari sudut makronya rakyat itu sendiri yang mempunyai wang lebih untuk simpan dalam gold market. Dan yang terakhir yang saya ingin berkongsi dalam segmen ketiga ini adalah apakah saranan yang kita boleh buat untuk sektor pendidikan. Kita lihat bahawa sistem pendidikan memerlukan digital transformation, sebagaimana disebut oleh Pak Dr. Dadan tadi Digital transformation kena dilakukan, bukan sekadar digital transformation dari sudut teknologi itu sendiri, tetapi kesediaan mental kita, pensyarah dosen ini, dan juga parents, mak bapak dan juga pelajar.
Saya rasa mungkin di kalangan pensyarah dosen ini walaupun tidak semuanya bersedia, tetapi kita dah seolah-olah sudah bersedia. Tetapi ibu bapa, parents dan juga anak-anak belum bersedia untuk berhadapan dengan digital transformation dari sudut pendidikan. Anak-anak ini dah ke depan sebenarnya. Mereka tahu penggunaan internet dan sebagainya. Mereka dah ke depan, tetapi ayah ibu ni yang agak ke belakang. Jadi kerajaan perlu dan sudut pendidikan perlu melabur banyak dari sudut investment in technology bagi tujuan digitalization di seluruh negara. Meningkatkan high speed internet di mana ada setengah-tengah tempat internetnya masih tidak bagus, walaupun ada tetapi tidak bagus. Kemudian kemungkinan MMU dan juga Multimedia Telkom University kita boleh bekerjasama untuk retrain our dosen, untuk retrain kita punya pensyarah, profesor dan sebagainya dalam bagaimana kita nak champion digital transformation education ini di Malaysia dan Indonesia. Apatah lagi sebab kita ni di belakang kita ada satu organisasi GLC yang sangat besar, Telekom Malaysia dan juga Telkom Indonesia. Jadi kita seharusnya ke depan untuk champion digital transformation dan sudut pendidikan di seluruh negara. Dan kemudian kita lihat juga bahawa new style also change. Manusia berubah new style dia. Saya tak shopping pergi kedai lagi dah, shopping online. Tapi yang kayanya siapa? Shopee dengan Lazada, itu yang kaya. Perubahan sikap. Dulu untuk makluman tuan-tuan perempuan, saya tak pakai internet banking. Saya agak konservatif mengurus wang peribadi. Saya tidak ada online banking. Tetapi disebabkan oleh COVID-19, saya perlu create satu mapping to you online untuk tujuan transaksi sebab disebabkan oleh COVID PKP iaitu kita tak bisa keluar untuk dari rumah, jadi terpaksa saya create satu account online banking. Yalah, kita walaupun kita mengajar Islamic Finance, finance multimedia, tapi kita tak ada account internet banking, jadi pelik juga kan. Jadi COVID-19 mengubah saya lah supaya melihat kembali penggunaan online, trading online untuk diri sendiri. Jadi saya rasa, sorry Nizam, saya ringkaskan saya menyarankan 5 perkara dalam forum ini untuk dipikirkan oleh pembuat dasar negara dan juga universiti kita, Universiti Multimedia dan juga Universiti Telekom Indonesia ni, Telekom University, Telkom Indonesia, untuk kita kerjasama untuk melihat pertama sekali adakah perlu kerajaan pembuat dasar ni melihat kembali, revisit our economic system. Kedua, bagaimana kita meningkatkan liquidity di pasaran. Ketiga, memperkukuhkan the role of third sector economy. Keempat, pengalaman Turki kita boleh ambil, pengalaman Turki dan juga Bank of England kita boleh ambil pengajaran, memperkukuhkan pelaburan dalam goal. Dan yang terakhir sekali, pendidikan di mana kita perlu melakukan digital transformation. Jadi itu sahaja perkongsian saya. Terima kasih. Baiklah, terima kasih Dr. Ridwan atas kupasan yang saya kira 5 saranan yang begitu baik, yang begitu jelas, ada tujuannya. Sekarang saya ingin pula menjemput Dr. Dadan untuk berkongsi pula saranan-saranan, solusi-solusi yang dirasakan berkesan untuk mendepani kesan COVID-19 ke atas sektor ekonomi dan pendidikan tinggi di Indonesia. Silakan Dr. Dadan. Ya, baik. Terima kasih Cik Buhran. Jadi menarik apa yang disampaikan oleh Dr. Ridwan tadi. Ada banyak usulan-usulan saya kira yang bisa sangat berpihak terutama kepada rakyat miskin ya, menengah ke bawah. Di Indonesia ini memang menjadi sangat masalah karena COVID-19 ini salah satunya adalah menambah jumlah kemiskinan, kemudian membuat ketergantungan juga terhadap orang-orang yang bekerja, yang unemployment, bergantung kepada yang employment itu semakin tinggi. Indonesia punya penduduk sekitar 260 juta, per sebelum COVID bulan Maret itu sekitar 26 juta. Jadi 10%-nya itu kategori miskin, Dr. Ridwan. Kalau dibandingkan dengan Malaysia, berapa penduduk Malaysia? 30 jutaan ya, Dr. Ridwan ya? 30 jutaan. Berarti kalau di Indonesia hampir semua orang Malaysia gitu, 26 juta dari 31 juta tuh bayangkan
miskin semua gitu loh, Rizwan. Jadi ini kemudian juga Indonesia sangat tersebar gitu ya. Nah, sebagaimana kita ketahui permasalahan penduduk miskin ini sangat berpengaruh terhadap ekonomi dan politik. Ya, ini tidak mudah. Sayangnya Indonesia juga masih menganut bank-based system. Perekonomian banyak ditopang oleh perbankan. Di Indonesia tadi Dr. Rizwan menyampaikan di dunia itu bahkan sudah mengarah kepada zero interest ya. Bahkan ininya ada yang minus. Sementara di kita belum lama ini sebelum Covid sampai 2 digit masih berlaku bunga ya. Kondisi itu membuat kapitalisme itu menjadi sangat subur di Indonesia dengan jumlah penduduk yang besar, yang miskin ketergantungan dengan sumber daya keuangan besar. Kapitalisme itu berkembang subur di Indonesia. Nah, ini di masa Covid ini perbankan juga mengalami over likuiditas yang sangat luar biasa. Karena sebagaimana kita ketahui juga tidak banyak cukup insentif untuk melakukan investasi ya, baik di sektor real maupun di yang lainnya, sehingga akhirnya mereka mengalami over liquid. Saya tidak hafal angka-angkanya, tapi kalau ini juga yang sisi bahayanya adalah memunculkan satu kreativitas di dalam lending ya. Ada banyak sekali kredit-kredit tanpa agunan. Kemudian kredit-kredit consumer yang diarahkan kepada masyarakat menengah ke bawah. Yang saya pribadi sangat khawatir karena ini nanti akan ada debt trap ya. Masyarakat miskin makin miskin karena dia terjerat hutang, terjerat riba ya. Nah, ini tentunya bukan satu solusi yang sangat baik ya. Di masa pertumbuhan ekonomi kontraktif dan semua happy dengan pertumbuhan ekonomi, kemiskinan rendah, pertumbuhan ekonomi tinggi, mungkin kapitalisme bisa berkipas-kipas gitu ya. Tapi di masa ekonomi sulit ya, mereka malah cenderung akan menjadikan potensinya juga tinggi buat mereka, tapi akan menghancurkan masyarakat menengah ke bawah. Ini yang saya kira perlu kita kita cermati ya. Munculnya tadi fintech sekarang yang merupakan bagian daripada perkembangan teknologi di institusi keuangan. Kalau dilihat dari sisi teknologi memang ini satu ini yang bisnis yang menjanjikan, tapi dari sisi struktur ekonomi terutama menengah ke bawah kepada masyarakat miskin ini bisa menjadi bahaya. Kenapa? Karena fintech yang berbasis kepada memberikan pinjaman-pinjaman kepada masyarakat banyak yang memiliki gadget katakanlah, ini menjadi cepat sekali menimbulkan debt trap di situ. Angka kredit macet default ini menjadi tinggi sekali, terutama di zaman sekarang ini. Saya kira itu juga harus menjadi perhatian dari pemerintah Indonesia ya, karena saya khawatir tadi ya akan banyak kegelisahan, akan banyak keputusasaan, akan ada banyak sekali orang miskin akibat terjerat ini. Itu yang saya kira Dr. Rizwan ini termasuk pemikir di dalam bidang wakaf. Jadi saya kira zakat dan sebagainya. Saya kira alternatif pembiayaan berbasis wakaf, zakat dan sebagainya ya. Kemudian berbasis crowdfunding yang diinikan bukan dalam konteks bunga tapi bagi hasil, mungkin ini juga menjadi satu jalan keluar untuk mengakselerasi perekonomian akibat pandemi COVID ini. Kemudian dari sisi pendidikan ya memang ada banyak sekali tadi sebagaimana sempat saya singgung juga ya, online platform ini suka atau tidak suka menjadi satu keharusan ya. Kami punya masalah ketika ingin menjadikan online learning bagian daripada
pendidikan, menjadi komplement, bukan menjadi satu main course ya. Tapi pandemik ini telah menjadikan online learning menjadi main course ya, menjadi pedagogi utama. Pada kenyataannya semua belum siap gitu. Ada sisi baiknya, ada banyak orang yang resisten, yang tidak suka mungkin seperti Dr. Rizwan, tidak suka online banking, terpaksa sekarang pakai online banking ya. Di kampus juga ada banyak orang yang tidak suka online learning, sekarang terpaksa menggunakan online learning ya. Jadi kalau saya melihat sisi positifnya bahwa mudah-mudahan ke depan setelah masa normal, online learning ini bisa menjadi komplement ya. Jadi kalau di Indonesia sekarang ada istilah merdeka belajar, dosen memang menjadi penggerak, artinya pembelajaran yang sifatnya knowledge itu sudah semua kita simpan di dalam LMS ya. Bertemu itu tinggal diskusi atau kita ajak ke industri, riset dan sebagainya. Jadi dosen lebih mengarahkan bagaimana mahasiswa langsung terjun ke dalam komunitas, ke dalam industri. Saya kira itu sisi positif daripada pandemik sekarang ya. Nah, kolaborasi tentunya menjadi sangat penting ya di dalam percaturan internasional ya. Namun tentunya agak sulit bicara mobility secara fisik ya. Tadi sudah bagaimana disampaikan oleh Dr. Rizwan juga, perlu dicari inovasi-inovasi yang mengarahkan kolaborasi antar perguruan tinggi dari berbagai negara. Jadi saya kira kondisi ini pun nanti tidak bisa akan memunculkan, kalau bahasa saya nanti ada online visiting professor ya. Jadi Dr. Rizwan tidak harus datang ke Bandung gitu. Cukup online tapi punya ini yang setara dengan visiting professor gitu. Jadi saya kira ada banyak hal, ada banyak hikmah dari pandemik ini. Kita banyak harus belajar bagaimana sebuah virus yang berukuran 400-500 mikrometer itu ya bisa menghancurkan ya berbagai macam perspektif manusia tentang ekonomi, tentang teknologi dan sebagainya, memaksa kita untuk berubah. Tapi saya kira tadi ini adalah hidayah dari Allah Subhanahu wa taala ya kepada kita semua ya. Mungkin ini waktunya kita belajar merevisi ulang ya, dari mulai sistem pendidikan, sistem ekonomi, sistem keuangan, sistem sosial ya, yang mungkin nanti bisa insya Allah mengarah kepada jawaban yang lebih baik. Mungkin dari saya itu, Cik Nizam. Terima kasih. Baiklah, terima kasih Dr. Dadan dan juga Dr. Ridwan. Kita sebenarnya telah sampai ke segmen yang terakhir, iaitu segmen yang keempat. Kerana kekangan masa, di sini secara ringkasnya saya ingin menjemput kembali panelis untuk memberikan sedikit kata konklusi atas tajuk hari ini. Kita mulakan dengan Dr. Rizwan. Okey, terima kasih Saudara Nizam. Apa yang telah dibicarakan pusingan pertama, kedua dan ketiga, saya berminat untuk membalik kepada objektif kepada forum ini, iaitu terhadap sosioekonomi. Sebagaimana saya tekankan dalam pusingan pertama tadi, bahawa ada 6 socio-economic goals yang seharusnya kita fikir bersama. Dan kita lihat bahawa walaupun sebelum COVID-19 percaturan sosioekonomi ini diurus dengan agak baik oleh kerajaan kedua-dua negara, tetapi bila berlakunya COVID-19 ini memberi impak besar kepada sosioekonomi, khususnya dalam bidang pendidikan. Jadi apa yang saranan-saranan yang kita buat tadi adalah nak memastikan supaya pihak pembuat dasar boleh mempertimbangkan dan saya panggil sebagai revisit kepada persoalan-persoalan asas ekonomi negara, khususnya dalam perspektif sistem ekonomi itu sendiri, peranan sektor ketiga
liquidity dan juga bagaimana kita nak memantapkan sistem pendidikan khususnya universiti dan private institution ini yang berdapat dengan cabaran dana income pendapatan yang berkurang sebesar 47%. Jadi kita sebagai, pada pandangan saya, Multimedia University dan juga Telkom University sebagai universiti swasta kepunyaan milik GLC Malaysia dan juga Indonesia seharusnya berpandangan jauh dan meneliti persoalan ini yang lebih detail, kerana kita adalah satu apa saya panggil sebagai champion lah, leader kepada teknologi itu sendiri dengan dokongan GLC yang besar ini. Jadi kita hendak menjadi contoh kepada masyarakat institusi pendidikan di negara Malaysia dan Indonesia. Atas dasar itu kerjasama lanjut antara kita sangat-sangat dihargai. Jadi saya akhir sekali saya mengucapkan terima kasihlah kepada pimpinan Telkom University khususnya Pak Dr. Dadan yang sentiasa kita panggil warm relationship antara kita MMU dan juga Telkom University. Terima kasih Encik Nizam. Okay. Terima kasih kembali Dr. Ridwan. Sekarang saya buka kepada Dr. Dadan lah untuk memberi satu konklusi dari pihak di Telkom University. Dipersilakan. Ya, terima kasih Cik Nizam. Terima kasih. Jadi saya kira webinar ini bisa menginisiasi banyak kerjasama antara MMU dengan Telkom University ya, dalam kaitan dengan pengajaran, penelitian, bahkan mungkin pengabdian masyarakat ya. Dalam bidang pengajaran saya kira ada banyak peluang-peluang untuk kita berkolaborasi, membuat satu model kolaborasi pembelajaran baik secara online maupun onsite, kita kombinasikan ya. Karena masa ini perekonomian harus bersifat low touch, less crowd, dan low mobility katanya. Jadi itu saya kira perlu kita kembangkan ke depan. Kemudian dalam bidang penelitian juga dari sisi perekonomian, teknologi, sosial, ada banyak riset-riset yang kita bisa saling padu-padankan antara Malaysia dengan Indonesia. Jadi saya kira kita punya kesamaan rumpun, punya kesamaan regional yang saya kira bisa saling belajar untuk membangun satu riset yang nanti bermanfaat dalam menyokong kebijakan-kebijakan pemerintah ya, terutama di dalam masa recovery ini. Ya. Kemudian juga ada banyak kegiatan yang berkaitan dengan community services ya. Jadi saya kira ini juga penting untuk kita saling belajar, memahami budaya, memahami keragaman antara Indonesia dan Malaysia. Kerekatan nasionalisme itu penting dalam sistem kerumpunan saya kira. Sekarang kalau kita lihat risiko benturan antar negara itu semakin tinggi tadi karena ada banyaknya koronaviralisme, kelihatannya seperti itu. Jadi mudah-mudahan webinar hari ini bisa menumbuhkan kerjasama yang lebih intens, Dr. Ridwan, Insyaallah, Nizam ya, antara Telkom University dengan MMU khususnya, dan secara umum antara Indonesia dengan Malaysia. Mungkin itu dari saya. Terima kasih atas kesempatan diberikan untuk menjadi pembicara dalam webinar ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kembali Dr. Dadan. Jadi perjalanan forum kita sebenarnya telah menemui titik penamat. Terima kasih sekali lagi kepada kedua-dua panelis. Harapan saya semoga hadirin di dalam Facebook dapat memahami intipati forum pada pagi ini. Kita hendaklah memahami dengan secara lebih jelas kesan-kesan yang timbul dari pandemik COVID-19 ini, dan juga kita panggil saranan-saranan solusi yang berpotensi untuk diterokai. Dan kita sebagai tenaga pemikir, kita ingin sekali di mana penggubal dasar di atas sana untuk turun dan
meneliti bersama-sama akan tuntasnya solusi yang kita sarankan di sini. Baiklah, kita di akhir sesi forum, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada kedua-dua panelis dan juga kepada penonton-penonton hadirin-hadirin yang menonton live di Facebook Universiti Multimedia. Jika ada sebarang persoalan, saya minta majukan di dalam ruangan komen di bawah dan kita akan cuba untuk meminta panelis untuk menjawab persoalan-persoalan tersebut. Kita akan berhenti sebentar dan kita akan sambung semula selepas ini. Terima kasih. Okeylah. Baiklah, kita kembali ke sesi forum ini. Nampaknya isu yang kita utarakan pada pagi ini agak berat persoalannya dan saya rasa hadirin memerlukan masa untuk menghadam kita panggil informasi-informasi yang dikongsi. Kita terbuka untuk menerima segala-segala persoalan dan kita akan jawab secara offline. Baiklah, kita sebenarnya memang kesuntukan masa, kita akan menutup forum pada pagi ini. Semoga kita dapat bertemu lagi di masa akan datang, insya-Allah. Dan semoga kita dapat sedikit sebanyak menimba ilmu yang bermanfaat yang dikongsi oleh kedua-dua panelis yang hebat ini. Saya sebagai moderator ingin mengundur diri. Saya ingin memohon maaf sekiranya ada sebarang kekhilafan ketika saya mengendalikan bicara forum ini. Dengan lafaz wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tamatkan forum pada pagi ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Dr. Dadan.